Hola mis queridos nietitos. Bueno, vamos a continuar con la mitología griega. En este caso vamos a contar la historia de Dédalo, el hombre que aprendió a volar. Es la historia de Dédalo con su hijito llamado Ícaro. Bueno, comenzamos. Dédalo era un gran artesano, uno de los artesanos más famosos de toda Grecia. Hacía maravilla con las manos. Las estatuas que él modelaba parecían capaces de salir a caminar y hablar por el mundo. Nadie les daba tanta expresión a los ojos, tanto movimiento a las manos. Dédalo es un genio, decían los atenienses cuando lo veían por las calles de la ciudad. Dédalo los oía y se complacía de escuchar esos elogios. Y fue tal esa complacencia y esa alegría por recibir los elogios y su reconocimiento por la gente, que por ser tan hábil y tan admirado, que no pudo soportar que su sobrino, Talos, se volviese tan famoso como él de un día para otro. Talos había aprendido todo lo que Dédalo había querido enseñarle, pero además había inventado muchas cosas: el torno de los alfareros, el serrucho de los carpinteros y un montón de herramientas más. Cuando todo el mundo en Atenas empezó a comentar lo hábil, ingenioso e inteligente que era Talos, a Dédalo se le empezó a oscurecer la mirada. También él se daba cuenta de que su sobrino era genial, pero no podía soportar la idea de que le hiciese sombra. Y tal vez fue por eso, porque sentía tanta envidia, que un día en que los dos paseaban por la Acrópolis y Talos tropezó con una piedra y perdió el equilibrio. Dédalo no hizo nada por sostenerlo. Talos murió aplastado contra la roca. Según muchos atenienses, había sido el propio Dédalo el que lo había empujado al abismo en un momento de odio y celos. Según otros, Dédalo no había podido auxiliarlo cuando vio que tropezaba. En fin, jamás se supo la verdad de esa historia. Pero lo cierto es que Dédalo ya no pudo seguir viviendo en esa ciudad donde muchos lo acusaban de ser un asesino. Entristecido y solitario, resolvió emigrar por el sur. Partió una mañana de sol en pleno invierno, decidido a instalarse en cualquier sitio donde quisieran darle trabajo como artesano. Y es así que llegó a la isla de Creta, al sur de Grecia. Minos, el rey de Creta, no dudó ni siquiera un instante en emplearlo a su servicio. La fama de Dédalo ya había llegado hasta el sur y precisamente él andaba necesitado de alguien muy ingenioso que le construyera un palacio para alojar a su monstruo privado, el hombre toro, el Minotauro. Dédalo construyó para el rey el famoso laberinto, en el que algunos años después entraría el gran héroe Teseo, un palacio tan lleno de pasillos sinuosos, tan enredado que todo se perdía irremediablemente en él. El rey Minos se mostró muy conforme con la obra del artesano ateniense y lo felicitó y recompensó con muchos tesoros. Dédalo, decían, Dédalo es un genio. Y Dédalo los oía y se complacía, pero en el fondo sentía que deseaba más que ninguna otra cosa volver a su tierra. Pero volver a Atenas era imposible, no solo porque era una ciudad donde muchos lo tenían por asesino, sino también porque el rey Minos no estaba en absoluto dispuesto a perder a un arquitecto tan genial, y por las dudas nomás había prohibido que sus barcos lo subieran a bordo.
Pasaron los años, Dédalo se casó con una cretense y tuvo un hijo, que se llamó Ícaro, que como sucede a veces entre padres e hijos, se le parecía en todo, los mismos ojos oscuros, los mismos cabellos enmarañados y el mismo gusto por hacer cosas nuevas con las manos. Voy a hacer una estatua en arcilla, decía Dédalo. Y yo también, gritaba Ícaro. Y venía corriendo a meter sus manitas en el barro. Voy a trabajar con el mármol, decía Dédalo. Y ahí lo iba siguiendo Ícaro con una masa en la mano, dispuesto a aprender el oficio. Ícaro era un niñito encantador y fue un gran consuelo para Dédalo. Los años de destierro pasaron más rápido y más felices gracias a él. Sin embargo, siempre estaba presente y vivo el deseo de volver a Atenas, de encontrarse de nuevo con los vecinos, con los alumnos, el charlar en la plaza con los extranjeros que llegaban llenos de novedades de sus viajes por el mundo. Creta no era más que una bella prisión donde todo lo decidía el rey Minos, donde se vivía una vida simple, sin interés, sin viajeros y donde nadie se podía escapar. Una noche, mientras miraba por la ventana de su taller y pensaba en el cielo ateniense, tan lejano y tan esquivo, Dédalo vio pasar volando una gaviota. Batía las alas con energía y luego se dejaba deslizar por el aire. Blanquísima y serena, se acercaba al mar hasta salpicarse con las olas y luego remontaba vuelo hasta las nubes y se alejaba velozmente de la costa. Ícaro, llamó Dédalo a su hijito, que andaba por ahí, como siempre manoseando las herramientas y tratando de usarlas, como todo niño travieso. Ícaro se acercó a la ventana y se abrazó a la rodilla de su padre. Ícaro, dijo Dédalo alzando a su hijito y mostrándole el cielo, vamos a volar. Dédalo sintió que ahí estaba la solución a toda su tristeza. La gaviota le había enseñado el camino para huir de Creta y regresar a su tierra querida, Atenas. A partir de ese día y durante muchos meses, Dédalo dedicó todo su esfuerzo y todo su ingenio a construirse un par de alas tan perfectas como la del bello pájaro que había pasado volando junto a su ventana. Primero fue cuestión de juntar plumas. Para eso contó con la ayuda de su hijito, de Ícaro, que resultó experto en detectar plumas de gaviotas en las playas desiertas. Acá hay otra, papá, decía Ícaro, y venía corriendo con una plumita en la mano y una sonrisa en la cara y sus ojitos. Cientos y miles de plumas juntaron y luego la clasificaron una por una. Los plumoncitos, las plumas finas y pequeñas, las medianas, las más largas, en fin, toda una selección muy escrupulosa de todas las plumas. Durante todo el tiempo que duró la construcción de las alas, Dédalo no permitió que nadie sino Ícaro entrase a su taller, y al hijo le encargó que no contase a nadie, ni siquiera a su madre, lo que estaba haciendo. Era un secreto a todas luces. Luego, Dédalo cosió pluma, con un hilo muy pero muy fino, y las pegó todas con cera por debajo. Cuando terminó su trabajo, tuvo un hermoso par de alas, tersas, sólidas y blancas como las alas de una gaviota gigantesca. Una noche de luna salieron a probarlas. Dédalo se aseguró las alas a sus brazos con tientos de cuero, tomó impulso, agitó las alas en el aire y voló. Las alas lo sostuvieron muy bien un largo rato, luego lo dejaron bajar mansamente al suelo.
Volvió a intentarlo. Esta vez siguió agitando los brazos con movimientos amplios y lentos y se elevó en el aire. Sentado en la playa y con los ojos fijos en el cielo, Ícaro, su hijo, veía revolotear a su padre cerca de las nubes, planear sobre el mar y volver luego a posarse muy suavemente en la playa. «¡Funciona, funciona!», gritaba Dédalo, y tomó a su hijo en brazos y lo hizo bailar sobre la arena, llenos de alegría y entusiasmo. «Yo también quiero volar», pidió Ícaro, cuando Dédalo volvió a ponerlo sobre la arena, y salió corriendo a juntar más plumas. Durante la semana siguiente, Dédalo se dedicó a construirle unas alas pequeñitas a Ícaro. Ícaro las probó una noche y revoloteó como un pichón sobre la playa, feliz de poder volar. Estaban listos. Al día siguiente, apenas empezase a aparecer el sol en el horizonte, levantarían vuelo los dos rumbo al norte, hacia Atenas, la ciudad tan amada. «Tenés que seguirme siempre a mí», le decía Dédalo. «Sí, papá», contestaba Ícaro, «y no tenés que volar demasiado cerca del mar, que te podría mojar las alas». «No, papá». Apenas empezó a sonrojarse el horizonte, Dédalo, el artesano genial y su hijito Ícaro treparon a los acantilados más altos de Creta, batiendo las alas con fuerzas y levantaron vuelo rumbo al norte, dispuestos a cruzar el mar, rumbo a Atenas. Dédalo movía sus alas despaciosamente y cada tanto se daba vuelta para ver si Ícaro lo seguía. Ícaro, encantado con el viaje, revoloteaba nervioso de un lado al otro, trepaba y volvía a bajar y se reía en las carcajadas cuando tropezaban con alguna gaviota o con una banda de golondrinas, porque venía el verano. Parece ser que los dioses se enteraron de que los hombres pájaros andaban volando por el cielo, y parece ser también que sintieron rabia. A los dioses, sobre todo los dioses de los griegos, les solían dar un poco de envidia los grandes triunfos de los hombres. Lo cierto es que no miraron con buena cara a los voladores, y tal vez fue por eso, por la rabia de los dioses, que el maravilloso viaje de Dédalo y de Ícaro no terminó nada bien. Pasó una golondrina, venía sola, cosa rara, sin bandada, e Ícaro quiso atraparla. La golondrina trepó más y más en el aire, y atrás iba Ícaro, riéndose y extendiendo las alas hasta casi tocarle la cola. Dédalo se dio vuelta y vio que su hijito estaba demasiado alto en el aire, más arriba que las nubes y tan cerca del sol. «Ícaro», lo llamó con voz potente, «Ícaro, ven acá». Pero la voz se perdía en el viento e Ícaro no pensaba siquiera en su padre, siempre detrás de la golondrina esquiva. Y entonces le tocó el turno a Helios, el dios del sol, que vio al niño pájaro revolotear por ahí cerca. ¿Cómo se atrevía? ¿Cómo se atrevía un hijo de los hombres a revolotear cerca de los dioses? Helios estaba furioso y sus rayos fueron más quemantes que nunca. El calor se hizo insoportable, pero Ícaro seguía trepando y trepando detrás de la golondrina. Entonces sucedió que la cera que pegaba a las plumas de las alas empezó lentamente a derretirse. Pocos instantes después, las alas de Ícaro ya eran solo un montoncito de plumas sueltas flotando sobre el mar. «Ícaro», gritó el padre cuando no lo vio en el aire. Ícaro había caído y Helios había conseguido castigar a quien se había atrevido a trepar tan cerca del cielo. Y el triste vuelo de Dédalo terminó por fin. Se cuenta, sin embargo, que nunca más volvió a Atenas. Se quedó viviendo en otras costas, trabajando siempre de artesano, haciendo como siempre maravillas con los dedos. Dédalo es un genio, decían los griegos que lo veían por la calle. Dédalo los oía
pero ya no se complacía como antes. Todo había cambiado y no se sentía más feliz. Y colorín colorado, este cuento se acaba. Espero que le haya gustado. Un abrazo a mis hijitos.